Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Qala Allah Ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah SWT. Pertama sekali, sebagai lazimnya, marilah kita lagi dan lagi dan lagi dan lagi untuk bersyukur kepada Allah SWT di atas yang Allah SWT beri kepada kita nikmat-nikmat yang banyak, tak bayar, free saja. Dan alhamdulillah dengan taufik dan Allah SWT baru saja kita menunaikan suatu fardu yang difardukan ke atas kita. Itu salah satu tanda syukur kita juga kepada Allah, yaitu salat subuh secara berjamaah. Jadi katanya siapa-siapa yang ikut aja cara Rasulullah pasti berjaya. Ikut cara Rasulullah pasti berjaya. Jadi sebelum itu tuan-tuan, saya nak memperkenalkan diri dulu lah. Mungkin ada yang tahu, tapi banyak yang tak tahu. Kalau dulu sebut aja mungkin orang dah tahu lah. Cakap Iwan Damdul, semua tahu. Lagu-lagu popular dulu banyak juga. Fantasia Usi Cinta, apa lagi, Bulan, kemudian Memori daun pisang, kemudian apa lagi, Yang Tersayang, apa lagi, Yang Sedang-sedang. Banyak. Jadi tuan-tuan, Tuhan yang rahmat Allah SWT, saya sebenarnya semalam saya dekat sini lah. Pagi saya daripada Kuala Lumpur, saudara Rizal bawa saya untuk perkongsian buat tasbih, perkongsian penghijrahan. Jadi subuh ni kita buat perkara yang sama, perkongsian sedikit. Bolehlah saya nyanyi sikit nasyid-nasyid saya, insyaAllah tuan-tuan ya. Tak salah kan? Tak ada pakai muzik. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, saya dilahirkan di Indonesia tahun 1961. Sekarang umur saya sudah 53. Bulan 8 ni 54. Bagaikan kilat yang berlalu. Merantau datang kemari ke Malaysia tahun 1984. Pertama sekali pergi ke Seremban. Sebelum tu ada juga pengalaman pergilah juga merantau. Pergi Jerman pernah, Singapura 2 tahun, kemudian lain-lain yang Moskow lah semua. Waktu zaman bujang, ya kan? Kemudian datang ke Seremban tahun 1984.
Tuan-tuan, mohon rahmati Allah SWT. Sesungguhnya Allah SWT memberi nikmat kepada kita ini. Allah, bila kita dah fahamlah, saya ini oleh kita tak dipahamkan 20 tahun hubud dunia. Dan janji Allah SWT, setiap manusia memang sudah ditetapkan rezekinya. Jadi saya 20 tahun rezeki saya menyanyi. Cuma lagi nyanyiannya sekarang lah sudah saya paham, nyanyian yang lawa. Saya mengaku lah sekarang. Dulu saya tak tahu. Jadi saya lampu aja lah. Tak tahu, tak ada orang beri peringatan. Lost. Kehidupan dunia sementara, akhirat selamanya. Jadi nikmat yang diberi Allah SWT, kalau kita betul-betul sebagai contoh, nikmat kesehatan mata untuk melihat. Sebenarnya mata untuk melihat ini biar supaya kita tahu Allah SWT tunjuk bagi kita mata biar nampak bahwasanya hebatnya Allah SWT. Tapi dulu tak nampak. Dalam syair saya ada itu, ilmu saya yang ilmu pengikiraan, cerita pasal mata. Lihatlah gunung yang tinggi, subhanallah itu Allah yang punya. Lihatlah pantai yang indah, subhanallah itu Allah yang punya. Tiada yang engkau punya, semuanya Allah punya. Tiada yang kita punya, semuanya Allah punya. Dari itu janganlah sombong, janganlah riak serta iri hati. Dunia hanya pinjaman sementara, akhirnya kembali kepadanya. Allahu Akbar. Akhirnya kembali kepada Allah SWT. Semua tak terkecuali makhluk-makhluk. Ya kan? Berapa ribu makhluk? 15. Di antaranya 15,000 makhluk tak kuasa. Allah yang berkuasa. Jadi dulu tak nampak kan. Dari mulai apa? Ilmu pertama tahun 1990. 5 tahun dah pengalaman. Sebenarnya dulu mak saya tak suka saya muzik. Dari kecil gila muzik. Mak beritahu saya nak sekolah muzik, dia tak bagi. Kalau orang nak sekolah muzik, maknanya tu anak ini nilai itu, nak dok nilai ini semua dia cakap. Dan akhirnya apa yang dia tak suka betul-betul terjadi. Sebab apa? Sudah takkan Allah SWT. Nak sangat saya, makbulkan, zahir. Allah bagi rezeki, cuma lagi rezekinya tidak berkat. 20 tahun lebih dalam keadaan yang lawa. Sebab apa? Tak ada orang memberi peringatan. Betul tadi. Wazakir fa'inna dzikratan al-mu'minin. Jadi saya pun balutlah. Lampu hijau, lampu kuning, lampu merah, sapu terus habis. Bukan setakat iman turun naik atau keluar masuk. Pada saat itu ini kita dapat fungsi keluar terus, tak terkesan dengan akhirat. 20 tahun lebih, dan akhirnya Allah bagi semua. Dulu saya jaga artis saja pun paling sedikit 30.000 sebulan. Company masuk. Company saya seorang-seorang aja, tak banyak kerja. Saya dengan membantu cukup. Sebab kita buat muzik ni simple aja. Pergi studio buat. Belum lagi saya nyanyi, belum lagi saya tulis lagu,
belum lagi jadi produser, masa itu memang hebatlah, kan? Tapi akhirnya kecundang juga. Sebab apa? Hubbud dunia. Allah cuba saya. Tanda Allah SWT sebenarnya sayang pada seseorang itu memang dia cuba. Dia cuba. Siapa yang tak dicuba sekarang ni? Tanya pada diri, kenapa aku tak dicuba ni? Ada apa-apa ni? Okey ke aku ni? Sebab contoh dah ada tuan, mesti dicuba dan mesti dibuat pengorbanan. Mesti ada yang dikorbankan. Sebab Rasulullah dan semua Nabi-Nabi macam tu. Sahabat-sahabat Rasulullah pun macam tu. Barulah dapat syurga Allah SWT. Jadi saya cuba. Cubanya macam mana tuan-tuan? Ya, tiba-tiba terjadilah cerai berai. Yang sebenarnya siapa pun tak suka tu. Orang nak harmoni tapi kita tak. Cerai berai. Anak-anak terbiar. Kalau dah cerai berai, anak-anak terbiar. Siang kan? Jadi pada saat itulah baru saya berfikir kan. Sudah 20 tahun lebih. Apa? Kereta mewah, mewah semua. Dicuba dengan pencerahan. Anak-anak terbiar. Baru saya fikir pada saat itu. Lebih kurang 4 tahun lalu lah. Sebenarnya untuk apa saya dilahirkan sebagai hamba Allah SWT? Allah cipta saja untuk apa? Kita tanya kepada diri, untuk apa dia cipta? Untuk melengkap aja ke kat dunia ni? Untuk apa? Barulah pada saat itu saya sedar bahawasanya saya terlalu jauh sudah tinggal di belakang, meninggalkan perintah-perintah Allah. Maka daripada situlah tuan-tuan, puan Allah SWT, barulah saya nak belajar sembahyang. Umur 49 waktu itu, baru nak belajar sembahyang, belajar puasa, belajar yang lain, ibadat-ibadat. Allah Akbar. Dan alhamdulillah belajar 1 tahun. Saya belajar, saya sembahyang tak tinggal lagi 1 tahun. Tapi tuan-tuan, sebab terlalu lama dah jadi buat perkara-perkara yang dilarang Allah. Bekal dah 20 tahun lebih. Susah sangat nak hilang batin. Sebab apa? Terlalu dalam. Ada saya tulis lagi. Seandainya engkau tak sayang padaku, tak ku tahu siapa diriku. Seandainya engkau tak kasih padaku, tak ku tahu arah hidupku. Terombang-ambing di lautan yang dalam tiada bertepian, tenggelam hanyut di kegelapan, tersesat arah tujuan. Sesat punya tujuan. 20 tahun lebih bukan. Susahnya nak hilang. Memang susah kan? Sehingga pada satu hari ini perkongsian kita tuan-tuan, tuan-tuan yang rahmati Allah SWT. Sehingga pada satu hari saya pergi, masih orang ajak lagi nyanyi sosok dangdut dah. Itulah campur-campur lagi, susah kan? Kat Singapura Expo pagi. Kemudian kat Singapura Expo, macam biasalah nak pergi show. Ini untuk hiburan orang-orang Melayu dah sana. Macam biasa, bila saya nak pergi show lebih kurang 10 minit ada di satu masjid sembahyang maghrib, saya di situ. Kemudian lepas sembahyang sunat, tiba-tiba saya percaya tuan-tuan, puan-puan, Allah SWT hantar kepada saya
perbaikan diri saya, untuk perbaikan diri saya. Dan saya yakin Allah SWT masih sayangkan saya. Sebab apa Tuhan? 20 tahun dalam melawan, dalam keadaan yang begitu. Kalau sebenarnya Allah nak ambil nyawa saya 15, dah boleh ambil dah. Saya tahulah tuan-tuan, kawan-kawan, macam-macam perkara saya buat. Di hospital, tiba-tiba sedar-sedar masih hidup lagi. Tempat-tempat yang dilarang begitu, masih hidup lagi. Allah tak mati. Dan kalau saya dimatikan pada waktu itu, alhamdulillah mencari Allah berjaya dengan saya. Dan saya terpuan mohon rahmat Allah SWT. Ketika saya habis sholat sunat, sholat maghrib, saya nak bertugas pergi, adalah Allah hantarlah satu rombongan kepada saya. Salam saya, Assalamualaikum. Saya nak pergi dah. Ditahan saya, Assalamualaikum. Saya Ustaz Sofian Paling. Kami daripada Sulawesi, jauh ke Sulawesi 5 jam. Pergi Jakarta 3 jam, kemudian ke Singapura 5 jam. Kami satu rombongan dihantar oleh Allah SWT untuk silaturahmi, khususnya untuk orang masuk Islam di Singapura ini, dan juga kami datang untuk belajar iman. Saya punya anak, sudah Ustaz kok belajar lagi kan? Dia sudah Ustaz, tapi belajar. Jadi satu perkataan yang sebenarnya tak pernah saya dengar. 20 tahun keadaan hidup dunia, tidak pernah perkataan yang begini, mengingatkan begini terus. Jadi saya pun kenalkan diri saya Iwan. Kemudian saya beritahu saya ada satu program. Bolehlah sebentar mau bicara. Dia bilang boleh bicara sebentar dulu. Program apa dia bilang? Ini tahu tak saya nak buat dangdut. Ini beritahu saja. Oh, ini berarti Iwan dangdut. Dia bilang. Oh, saya cakap iya. Masya Allah, dia bilang. Dia peluk saya, dia cium saya. Dia bilang apa? Saya peminat saudara di Indonesia nomor 1. Masya Allah. Ustaz pun suka dangdut juga. Hebat juga Ustaz. Jadi tuan-tuan, begitulah. Berbicaralah dia dengan saya. Alhamdulillah, Iwan, kamu orang yang cukup terkenal di Singapura, di Malaysia, di Indonesia. Sebab pada tuan lagu saya yang memang kebetulan pada waktu itu, dululah tahun 1996, memang sangat populer lagu apa? Yang sedang-sedang. Oh, di sini pun populer dulu. Yang sedang-sedang. Di Indonesia jual 400,000 tuan-tuan. Waktu itu saya ingat lagi, saya dapat sekeping aja royalti RM1. Jadi berapa? 400,000 ringgit. Tulis lagu yang lain banyak tuan, juta-juta punya kita ya. Tapi jadi pertanyaan, mana itu duit? Siapa yang telah dia? Tak ada apa pun. Allah. Filem Mat pun curi lagu. Ada satu filem Hindustan, dia buat filem lagu saya. Tak ada permission pun, dengan hantam sudah. Tapi tak apalah, dunia punya hak kan. Soundtrack dia jual banyak tuan, 4 juta unit dekat India. Oh, 4 juta. Kalau dapat royalti kan banyak, berapa? Tak dapat. Jadi tuan-tuan, mohon rahmati Allah SWT, itulah Ustaz Sofian Paling yang masih saya ingat sampai sekarang. Adalah saya ingat sebagai guru saya. Dia ini sebenarnya pun seorang penulis skrip di Indonesia untuk drama-drama, tapi dia dapat hidayah. Baru-baru dia balik daripada Chili dengan Kuba, 4 bulan negara jauh. Dan salah seorang sekarang penanggung jawab orang-orang yang usaha agama di Sulawesi, di tempat dia pandu. Kehidupan dia diserahkan kepada kerja-kerja agama. Allah, pilih Allah. Apa dikatakan pada saya? Yang pertama sekali yang tak pernah
seumur hidup saya atau 20 tahun tak pernah perkataan akhirat ini. Ya kan, tak pernah. Alhamdulillah kamu sudah seperti yang saya katakan tadi, sudah terkenal, cukup terkenal Singapura, Malaysia, Indonesia. Tapi percayalah kamu bahwasanya kejayaan kamu itu bukanlah kejayaan yang sebenarnya. Hanya sekedar kejayaan yang sementara yang kamu bakal tinggalkan. Itu bukanlah kejayaan. Dan kejayaan yang sebenarnya katanya adalah hanya ada dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Hanya dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika kamu taat perintah Allah dan ikut cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, maka inilah kejayaan dunia dan akhirat. Pasti berjaya. Selain daripada ini adakah kejayaan? Kan? Kata saya, kemudian jawab, tidak akan ada pernah kejayaan. Dunia bukanlah kejayaan. Seorang guru yang berjaya, seorang lecturer yang berjaya, seorang petani yang berjaya, seorang apalagi pekebun yang berjaya, seorang apalagi jenderal yang berjaya, kemudian apalagi pemimpin yang berjaya, apalagi raja-raja yang berjaya. Tapi kalau dia tidak taat perintah Allah SWT, boleh-boleh jadi dia taat perintah Allah SWT, tapi dibuat cara dia sendiri, bukan cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, maka pasti dan pasti dia akan gagal di hadapan Allah SWT. Gila kalau sudah gagal di hadapan Allah SWT, apalagi nak buat tuan. Bila gagal di hadapan orang lain tak apa, gagal kat dunia tak apa, tapi gagal di hadapan Allah SWT. Jadi dah perkataan yang penuh berarti oleh diri saya. Tak pernah saya dengar. Baru saya terkesan apa yang dikatakan dalam pasal akhirat. Tiba-tiba. Kalau dulu orang tak tahu ada maksudnya. Sebenarnya Jumaat, di Maghrib tak terkesan. Puasa-puasa Ramadan, tapi kali ini betul-betul. Jadi tidak pendekkan cerita tuan-tuan. Apa kata dengan saya? Iwan, kalau sekiranya kamu mau belajar iman, kemudian kalau sekiranya kamu mau belajar untuk menghilangkan sebenarnya yang kita selama ini berlaku syirik kepada Allah SWT, terutamanya syirik-syirik khafi lah. Dia bilang, dan kalau kamu sekiranya nak belajar untuk menghilangkan batil-batil yang susah sangat, dia tahu juga ya, saya memang batil-batil yang susah nak keluar, perkara keluar. Dia cakap apa dengan saya? Bila kamu balik kampung, kamu tengok ada kumpulan macam ini, kau ikutlah. Dia suruh saya ikut. Saya cakap saya tak tahu. Dia cakap tahu. Allah akan bagi kamu tahu. Kamu ikut aja. Jadi juga nak kenalkan cerita. Saya berbalik. Kemudian besoknya dia datang lagi ke Malaysia. Nak transit dari Singapura, nak transit. Kebetulan dia nak balik. Datang lagi kepada saya. Dia cakap, saya ini Ustaz, boleh datang ke rumahmu? Saya pun berada seorang-seorang. Dia cakap, boleh lah. Itu datang dari rumah saya buat. Dia cerita lah di rumah saya. Tahan dalam keadaan yang begitu hikmah sekali. Dia busuk saya, dia urut saya, tangan saya, dia cerita kaki saya semua. Tambahnya cerita dia cakap, Iwan, kalau kita nak menjadi orang yang berjaya, maka kita ikutlah orang yang berjaya. Orang yang berjaya maknanya berjaya dunia dan akhirat. Sudah boleh tempah berjaya di akhirat. Siapa dia? Adalah sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Kamu ikut sahabat-sahabat Rasulullah SAW, kamu pasti akan berjaya. Sebab di antara
sahabat-sahabat itu 10 sahabat Rasulullah SAW, Abu Bakar Siddiq, Osman, Umar, Ali, Bilal. Di antaranya adalah mereka telah berjaya karena sudah mendapat surga tanpa hisab. Surga tanpa hisab, tak payah bertanya. Keluar kita nanti besok dari kubur kiamat, Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Osman, Ali dan sebagainya, 10. Dan kemudian 124.000 sahabat-sahabat juga sudah dalam keadaan selesai surga. Sama ada mereka telah diampuni Allah SWT. Radhiyallahu anhum. Itulah itu. Jadi sekali lagi disarankan kepada saya, kamu ikutlah. Ini tuan-tuan, saya pun berdiri balik. Jadi kebetulan saya punya rumah itu saya duduk kat Sentul. Dulu dekat Sentul adalah satu madrasah. Sebelum ini saya tak ada mungkin madrasah tu, tak teringat saya. Pergi masjid Hidayah dekat Sentul. Tapi lepas beliau beritahu saya, ada madrasah. Saya pun pergi tengok madrasah. Saya tengok kebetulan ada lah jemaah situ. Tengah yang syarat-syarat gitu lah. Saya tak tahu dia kumpul-kumpul waktu itu. Apa dia kumpul-kumpul ni. Habis itu saya, orang saya tahu. Oh ini dah kita katakan Ustaz Sofian tu ni. Jadi saya pun beritahu mereka, Kak, saya cakap ada ini apa saya tahu jemaah-jemaah yang ini. Ya, yang boleh ikut. Yang boleh. Oh, dia orang suka lah. Sebab dia orang bawa artis ni konon lah, mungkin kan. Maka tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, dari situlah saya bermula. Rupanya keluar ni ada adabnya. Sebelum keluar kena hidayah, lupa hidayah. Dikumpulkan kami, cakap, dicerita kenapa mesti keluar, apa dalil dia, apa hadis-hadis dia, apa yang Al-Quran beritahu. Tapi waktu itu saya ikut aja lah. Dan kemudian tuan-tuan bila saya keluar dengan mereka, pergilah 3 hari rupanya. Dari situlah saya dengan kosong tak tahu apa-apa. Tiba-tiba rasa saya macam terisi lah. Ya Allah, orang begini rupanya Islam, orang begini rupanya agama Allah. Terisi satu-satu. Sebab apa tuan-tuan? Di sana kita belajar untuk hidupkan sunnah Rasulullah SAW dari bangun tidur sampai tidur. Allah. Makan cara Rasulullah, kemudian tidur cara Rasulullah, keluar masuk tanda cara Rasulullah, keluar masuk masjid cara Rasulullah. Semua amalan-amalan istimai amal. Yang mana dari istimai amal ni dia punya pahala lautan. Dia ada kan 2 kan, istimai dengan infradi. Jadi kalau infradi itu maknanya kita dapat 3 pahala tapi setitik daripada lautan. Inilah baru saya tahu sikit. Dibagi saya hikmah. Suruh saya masak, saya pandai masak. Suruh saya masak, saya masak. Oh. Jadi cinta lah. Tambah cinta kepada saya kepada jemaah. Mereka begitu prihatin juga pada saya, diajar saya. Dapat pula ada amir yang baik hati. Diberikan saya es krim. Saya ingat lagi. Es krim. Kasih makan. Saya cinta saya. Suka. Suka sangat. Tuan-tuan. Dan tuan-tuan, di sana kita banyak belajar. Semua amalan istimewa yang saya beritahu kan. Amalan istimewa itu, amalan berjemaah ini kan. Lautan. Kan. Makan, tidur, istimewa semua. Al-Quran. Saya baca Al-Quran, Allah menangis saya tuan-tuan. Sebab apa? Saya tak ingat lagi. Sedangkan waktu dulu selalu saya umur 14 tahun dulu saya pernah khatam di kampung. Kampung saya di Sumatera Utara, Kisaran. Sumatera Utara, Kisaran, Kabupaten Asahan. Kalau daripada Poklan dekatlah 3,5 jam naik feri.
pintu masuk besar Tanjung Bali tempat saya dengan Kopra. Dan kemudian kalau daripada Ipoh hutan melintang, aduh boleh hutan melintang pergi tempat saya ada ferry. Selebihnya naik pesawat ke Medan. Jadi rumah saya itu kalau dari Medan nak pergi Padang, nak pergi Pekanbaru, Padang, Palembang, mesti lewat rumah saya 3 jam dari Medan, mesti lewat. Itu tuan. Jadi saya pun tiap malam dah belajar dengan doa. Jadi saya baru tahu pada waktu saya keluar tu apa itu tahajud. Baru saya tahu, ada sebuah tahajud pada tengah malam. Dulu mana saya tahu tahajud. Kalau terkejut saya tahu. Itu pun terkejut bukan terkejut pagi, terkejut petang-petang. Sebab apa? Saya pagi-pagi mau balik, malam macam kelelawar. Tolonglah saya. Baru dapat. Jadi tahajud. Jadi malam terakhir tahajud tuan. Allah nak ceritakan tuan. Jadi apa itu? Saya bertanya tangan saya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Saya ini banyak dosa ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah saya ya Allah. Banyak sangat dosa-dosa yang pernah saya lakukan. Ampunkan saya ya Allah. Ampunkan saya ya Allah. Beri saya peluang ya Allah. Sedar ya. Dan kemudian keluar air mata. Tak diminta, keluar sendiri air mata. Terang. Kemudian apa lagi tengkuk ni nak meremang. Semua meremang. Kemudian apa lagi jatuh ni letak. Minta ampun. Dan Allah SWT macam ribuskan balik. Waktu pada saat itu kejahatan-kejahatan yang dulu, yang kenakalan dulu, yang apa-apa yang pernah kita buat, datang dia balik. Ya Allah ampun, Ya Allah ampun. Ampun ya Allah, ampun. Ampun saya ya Allah, dosa banyak ya Allah. Dosa banyak. No. Ini tuan-tuan, Allah SWT 6 bulan ya Allah. Saya cuba ikutlah. 3 hari. Dan alhamdulillah tuan-tuan, barulah terkeluar batin-batin yang susah itu. Satu persatu keluar. Tak ada lagi keinginan. Tidak ada keinginan sama sekali. Sampai pada saat ini alhamdulillah. Artis punya batin tuan-tuan, bahang-bahang tak payah saya cerita lah. Malu lah cerita. 3 serangkai itu mesti ada punya. Artis mesti ada. Dot semua ada. Ya Allah. Ada satu kalau buat perkara itu, yang lain itu habis pukul rata semua. Jadi tuan-tuan itulah. Saya bersyukur pada Allah SWT. Sebab apa? Asbab tadi ini. Asbab sokan baru. Jadi baru saya paham sebenarnya untuk apa saya dihantar ataupun kita tuan-tuan dihantar ke muka bumi Allah SWT ni sebagai hamba Allah SWT, dan satu lagi sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan rupanya dulu saya kosong. Rupanya tuan-tuan mohon rahmat Allah SWT. Mahfum dari kalimah tadi, kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bermulanya yang keluar 3 hari itu. Ada jawabannya kat situ. Tiba-tiba saya tahu, itulah dia mahfum daripada kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masya Allah. Terima kasih Allah SWT yang beri saya peluang tuan-tuan. Alhamdulillah tuan-tuan. Saya alhamdulillah sampai sekarang ini pun tak ada gajos, tapi masih tetap lagi lah. Sudah 4 tahun, insya Allah 3 hari saya jaga ujung
4 bulan libur, alhamdulillah. Dan saya dah keluar juga 4 bulan pergi India, Bangladesh, alhamdulillah. Wah, di sana lagi tuan-tuan, kalau pergi dekat apa tu, dekat kita punya markas tu, saya pergi tengok markas Izamuddin dekat New Delhi. Allah Akbar. Kalau kita lihat itu tuan, persis bagaimana Masjid Nabawi waktu zaman Rasulullah SAW. Persis. Sebab apa? 24 jam amalan terus. Ada zikir, ada salat sunat, ada macam-macam muzakarah. Jadi yang hebatnya tuan, seluruh negara datang ke sana. Kalau kita tunggu dekat pintu tu, sekejap lagi jemaah dari Perancis, 15 menit lagi jemaah daripada Australia, daripada Amerika, daripada mana-mana lah, Belgium, Switzerland, ke apa, Rusia, China, Uzbekistan, Kazakhstan, semua tuan. Tanah Arab, semua datang. Semua daripada Tanah Arab. Apa lagi? Tu, Perancis, Itali, kemudian apa lagi? Daripada apa nama ini? Afrika. Negara Afrika, semua. Malah yang tak ada saya pun tak tahu. Satu hari itu saya tidur, Pak Muhammad di sebelah saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malaysia. Dia Laftia. Apa ni Laftia ni? Mana pula? Saya pada sekolah belajar ada Laftia. Pokoknya ada lah. Kecil, ditunjuk saya kereta dia. Ada. Adalah Allah hantar. Ya Allah, ya Allah. Dari mana kita bicara lah? Maknanya macam mana fikir Nabi SAW, umat nak bersatu, satukan umat dalam agama itu dari Allah. Jadi saya belajar di sana. Dan doakan saya, insyaAllah nanti 2016 ni saya nak keluar pula negara jauh. Memanglah Allah pilih saya di mana? Di Afrika ke, di Amerika ke, atau mana-mana lah. Doakan saya tuan-tuan, semoga saya terus tukang dalam kerja ini. Sebab saya berterima kasih kepada Allah SWT. Sebab inilah asbabnya tuan-tuan saya tahu. Menjadi asbab inilah saya ada di hadapan tuan-tuan ini. Kalau tidak, saya pun tak tahu saya ini ada kat mana lagi. Bukit Bintang, Ampapa, mana-mana, Sanwelibun. Terima kasih Allah SWT. Ya Allah, ya Rahman. Saya berniat Allah SWT hantar saya nanti jauh. Selepas itu Allah SWT dah cukup dah. Boleh saya tebus dosa saya. Dengan kasih saya Allah, saya serahkan kepada Allah. Lepas itu Allah matikan saya. Saya minta Allah boleh matinya di negara jauh, macam sahabat-sahabat Rasulullah. 124,000 sahabat itu ada dalam 10,000 saja ada di tanah Mekah, tanah Hijaz itu meninggal, mati dia mereka. Yang lain semua habis. Seluruh alam syahid. Itulah permintaan kita Tuhan. Hanya ada dengan cara macam itu, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa saya. Dan saya minta juga kepada tuan-tuan, ada juga jemaah surat suami isteri boleh gerak suami, Masya Allah. Kalau dia masuk isteri ini, istrinya pun sama paham dengan suami dia. Allah. Di rumah tu jadi madrasah kecil, habis semua anak. Laki-laki dan perempuan semua yang ada di rumah tu dia terbiak. Mak dia diterbiak, ayah dia di luar. Hafiz, Hafizah, Maulana, saya pun tuan gagal juga. Sebab dah umur anak saya tiga orang anak saya tu. Ketika saya dapat hidayah, umur mereka 16, 17, 18. Jadi bila saya datang kepada mereka dan mengakui kesalahan saya cakap, dulu ayah kami salah. Jadi sekarang, bila Allah bagi hidayah, mari kita sama-sama. InsyaAllah. Ayah, anak saya cakap InsyaAllah. Doa ya tuan-tuan. Sekarang umur mereka sudah 21, 22, 23. Dan saya yang
ini alhamdulillah ada yang kecil 3 orang putri, umur 6 tahun, 2 tahun dengan 3 bulan. Semuanya Sofia dengan Adia. Baru yang paham. Kalau dulu tak paham nama, Ramadan, Oktobia, Masya Allah, kamu dunia tak tahu, kita tak paham teman, kan? Syahira, apa pun tak tahu, ikut-ikut ini. Jadi tuan-tuan, inilah sebenarnya kehidupan kita yang sementara ini sebenarnya semata-mata mencari keridhaan Allah SWT. Kalau ada Allah ridho, Allah selamat kita. Contoh ada kan radhiyallahu anhu, sahabat-sahabat mereka syurga Allah SWT. Jadi tuan-tuan, 2 ilmu saya yang baru ini selepas penghijrahan, saya buka semua lirik dia. Kalau lagu yang pertama itu semua tahu kan, segalanya Allah. Allahu Rabbi yang Maha Esa, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allahu Rabbi yang Maha Kuasa, Maha Pemurah, Maha Pemberi. Sesungguhnya tiada yang layak wajib disembah selain Allah. Allah ya Karim, Allah ya Rahim, Allah ya Ghafur, ya Rabbal Alamin. Subhanallah, Maha Suci Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Mentahlis sekalian alam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada 18.000 makhluk di dunia ini langsung tak ada kuasa. Allah yang maha berkuasa, yang beri murah, yang beri rezeki, yang beri manfaat. Tanpa ini sesuatu daripada Allah akan terjadi suatu apapun. Minuman bukan tak dapat menghilangkan dahaga tanpa izin Allah. Makanan juga tak dapat mengenyangkan tanpa izin Allah. Allah boleh buat sebab tanpa sebab, berlawanan dengan sebab juga. Yang api tadi boleh membakar, tapi bila Nabi Ibrahim sejahtera, sejuk sejahtera, 40 hari, 40 malam dalam api. Makanan yang lezat-lezat daripada surga Allah hantar. Siapa boleh buat macam itu tuan-tuan? Ada orang boleh buat macam itu? Tak ada. Allah, la ilaha illallah. Ini tuan-tuan, belajar yakin pada Allah, yakin pada Allah. Seperti sahabat 13 tahun di kota Mekah. Iman Allah, yakin. Lepas tu, lepas 13 tahun, barulah ada perintah sembahyang. Jadi iman dulu, baru sembahyang. Tuan, syukur kita kepada Allah. Kita masih diletakkan beriman kepada Allah dengan cara yang betul. Ingat tuan-tuan, cara yang mesti cara Rasulullah SAW. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, dalam ayat Al-Quran juga beritahu, ya kan, saya sikit-sikit ini bolehlah. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sikit pun cukup untuk kita. Katakanlah ya Muhammad, ini saja jalanku. Dia tak ada cakap ini saja jalan-jalanku. Sekali itu jalan orang yang mengikutiku. Siapa nak ikut? Sahabat yang sudahlah berhasil. Kemudian kita umat akhir zaman ni lah, ikut Rasulullah. Apa kerja dia? Ad'u ila Allah, jumpa manusia, dakwahkan kebesaran Allah. Dari dulu, daripada zaman Nabi sampai sekarang ni, hanya waktu zaman Nabi yang lain umatnya tidak perlu berdakwah, hanya ibadat saja.
Ya kan? Katakanlah walaupun sampai dalam walaupun satu ayat. Kita tahu satu ayat sampai satu ayat. Nanti orang yang ada ilmu, dia dapat tahu kan? Dia lagi ada ilmu, tapi ada ilmu menghantam saja dari fitnah. Jadi yang apa sebenarnya yang pentingnya kita sama-sama bermuzakarah, sama-sama bergotong royong untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak boleh jadi orang muhajirin, jadilah orang ansor. Jemaah yang datang jadi orang muhajirin, jadilah kita orang ansor. Sama lah kamu. Nah, hari jemaah itu ikut musyawarah. Dia perlukan penempatan untuk mengetahui yang sekolah ini tak boleh datang ni. Kalau datang dia orang panjang nanti. Nah, yang ini okey. Tapi kalau datang sana lah, yang ini yang sekolah ni yang susah sikit dia sikit nak sembahyang, bolehlah khususi. Nah, kerjasama kan? Kalau tidak nanti tak ada orang tempatan, membabi buta dia. Hantar sana, pergilah dia memang ada yang kena orang panjang. Kena maki hamun, kena apa semua sebagainya, kita tak tahu. Tapi tak apalah kalau kena maki hamun, sunnah ni jalan. Lagi kita kena maki hamun, lagi kita rasa menangis. Allah, aku dapat sunnah. Ini Rasulullah. Macam ni Rasulullah buat. Makin ramai cinta kepada Rasulullah. Cinta. Sebab apa? Kita pun dibawa macam itu. Allah. Jadi kalau tak pernah macam itu, maknanya tak ada korban. Belum lagi lah. Tuan-tuan, kita nak cari simpati Allah SWT. Mudah-mudahan. Ya tuan. Jadi yang sedang-sedang pun sekarang saya dah buka diri dia. Tuan tahu kan lagu yang sedang-sedang popular tu kan? Dunia sandiwara, dunia sementara, yang kekal dan abadi hanyalah akhirat saja. Aku kasih dia aku cinta dia hidup dan matiku ini hanyalah untukmu ilahi. Sedalam-dalamnya lautan India. Ambil sikit lirik tu kan. Lebih dalam cintaku padamu ya Allah, sesuci dan sebeningnya embun pagi. Lebih suci cintaku padamu Al-Quddus. Kita cinta tapi ada lagi yang lebih cinta. Ada suci, ada yang lebih suci lagi. Allah SWT Al-Quddus, Maha Suci. Dia nomor satu di hatiku, dia nomor satu di jiwaku, tiada yang lain di zikirku. Kaulah yang Maha Esa, Kaulah yang Maha Agung, Kaulah yang Maha Kuasa, Kaulah yang Maha Tinggi. Aku kasih dia aku cinta dia hidup dan matiku ini hanyalah untukmu ilahi, yang kekal dan abadi hanyalah akhirat saja. Akhirat tetap abadan. Jadi marilah kita jadikan sebagai maksud kita mencari keridhaan Allah SWT. Kalau ada masa tuan-tuan, apalagi yang muda-muda ni, saya suruhlah yang muda-muda yang ambil masa tuan. Ambil masa betul-betul, jangan rugi. Ambil masa kita sedikit, kita infakkan di jalan Allah SWT, terutama yang muda-muda. Ada masa sekarang masih segar ni, diri, harta dan waktu sedikit saja, 10% daripada waktu kita. Sebulan tu 30 hari kan, 10% aja 3 hari. Bermula-mula daripada 3 hari, insyaAllah Allah SWT akan beri 3. Pertama sekali, orang yang keluar ni, orang yang buat kerja ni, yang pertama sekali Allah jamin iman ditingkatkan. Imannya ditingkatkan pertama. Kedua, orang yang buat kerja ni, imannya akan dikekalkan Allah Subhanahu wa taala. Hidayah kekal Tuhan.
ketiga, Allah berjanji sebarkan hidayah ke seluruh alam. Wah, itu yang hebat. Bila sebar seluruh alam, dapatlah kita. Anak dapat hidayah, istri dapat hidayah, cucu dapat hidayah, depan rumah dapat hidayah, orang kampung dapat hidayah. Berkat, sakinah, ketenangan dalam kampung semua. Masjid penuh. Allah. Apa lagi tak? Allah. Jadi tuan-tuan, sama-sama kita berfikir sebagai semampu kita sebagai hamba Allah SWT dan umat Rasulullah SAW. Sebab apa saudara? Kita ini didayahkan sebagai umat Rasulullah SAW. Allah yang maha tahu dah. Allah yang maha mengetahui, Allah yang maha bijaksana, Allah yang maha hebat ini tahu dia. Kalau tidak, dia tak jadikan kita sebagai umat Rasulullah SAW. Boleh-boleh ya, dia suka dia umat Ibrahim, umat Nuh, Isa, Musa. Tapi kenapa? Pertanyaan besar. Kenapa aku cipta ni sebagai umat Rasulullah SAW? Allah tahu. Dia cetak kita. Dia tahu bahawasanya kamu aku cipta sebagai umat Rasulullah SAW memang boleh buat kerja. Jangan bagi alasan tak boleh buat kerja. Kalau tidak, aku tak cipta kamu sebagai umat Rasulullah SAW. Jadi kita berkata tuan, benda-benda bunyi nak isyarat, nak berhenti. Kita berhenti kat sini saja dulu. InsyaAllah satu hari bila ada masa lagi kita akan berjumpa lagi. Kalau masjid dibuat carry pun lagi baguslah. Dekat luar sana panggil orang yang tak datang masjid. Yang ini sekarang memang udah orang masjid dah. Orang tak datang masjid. Itu jadi istimewa. Saya katakan sekali lagi. Ustaz-ustaz alhamdulillah baguslah mengajarkan semua. Tapi yang datang tu orang yang sudah datang masjid lah. Yang tak datang masjid itu siapa? Kita tuan-tuan juga. Maka jemaah-jemaah yang bergerak seluruh alam, mereka datang. Untuk orang yang tak datang ke masjid, dia cuba semua datang ke masjid. Dengan korban yang ada ni, maka Allah zahirkan mereka dapat hidayah. InsyaAllah tuan-tuan, satu hari nanti buat kehidupan baru kita nyanyi puas-puas. Banyak saya ada 20 lagu sekarang. Semua lagunya mentauhidkan Allah SWT. Semua kata yang tukar. Tak ada lagi lagu-lagu terakhir. Allah. Lagu itu saya orang paling tahu tuan. Sudahlah kita sesat, bawa lagi manusia sesat. Beli pun sesat. Habis semua duit-duit apa semua. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah SWT ampunkan dosa-dosa kita. Makcik-makcik itu pun super dulu. Tak? Yang saya mengulang risalah pun tak. Dan itu yang dulu cik ya. Sekarang kita terus ke depan takwa pada Allah SWT. Tak usah jauh-jauh. Tengok kajian ini. Cara Rasulullah atau tidak? Cara Rasulullah okay, jalan. Sebab apa kejayaan? Hanyalah ada dalam agama Allah SWT. Tauhid Allah ikut cara Rasulullah SAW. Inilah kejayaan sebenarnya dunia dan akhirat. InsyaAllah tuan. Dan saya pengumuman sikit lah. Dulu tuan, bila saya banyak duit tak tahu pergi mana. Kan? Sekarang tuan, ilmu pertama saya bilang sekarang Allah. Saya nyanyi tadi. Dan tadi lagi, tunggu sebentar, solatlah dulu. Itu termasuk lagu ilmu pertama. Kemudian, lihatlah gunung yang tinggi. Subhanallah, itu Allah yang punya. Itu pun ada. Alhamdulillah tuan, Allah bagilah saya rezeki. Ada lagi waktu lumayan lah, ada dalam 25,000 unit. Tapi oleh kerana saya jual sendiri, sama dengan jualan macam dulu 300,000 begitu. Sebab saya jual sendiri, saya jadi token. Warna muzik dia nak buat saya, dia akan daripada saya. Kalau tidak dulu saya jadi warna muzik punya bawah. Jadi akhirnya sikit dia bagi RM2 sekeping. Ini sekarang boleh lah RM10 sekeping. Ada lagu 25,000. Kemudian campur dengan susu saya. Jadi saya fikir ini duit untuk aku. Dan datang lagi dalam tiba-tiba saya nak buat pondok. Alhamdulillah Allah SWT sekali kampung saya ini sudah 1 tahun dah. Ada pondok Hafiz. Yang di tenaga pengajarannya adalah Maulana Kamal Arifin daripada Aceh. Seorang yang Hafiz, alim dan juga belajar Yaman dia 4 tahun. 12 tahun dia belajar. Dia sekarang dah
hari ini bermula cuti. Jadi tuan-tuan, saya mempelawat tuan-tuan lah, mempelawat macam mana kalau ada besok ada masa grup-grup ni kan, beginilah lawak saya punya pondok di Indonesia, jalan sambil jalan-jalan cari ilmu. Kita buatlah pengisian sana. Jadi warga Masda yang datang ke sana seminggu sebelum puasa itu hari. Saya tinggal sekarang di Bukit Belimbing, Kuala Selangor. Di pondok warga emas kepunyaan Ustaz Yusri Abdul Karim. Mana kita tahu Ustaz Yusri Abdul Karim? Kenal ya? Sekarang dah ada 40 sana, 40 rumah. Sekejap lagi nak siap lagi ada 70 rumah. Sekarang ramai sana. Orang yang separuh dari 70 orang itu sekarang yang sudah wakafkan diri dia, wakafkan dia punya rumah dia. Dia beli rumah wakaf, dia orang tinggal sebentar. Yang lainnya sekarang tengah sewa kat sana beramal bulan puasa di sana. Jadi ramai sekarang. Memang ramai suasana. Dan ada di belakang sana 9 ekor kuda. Dia suka bela kuda. Tuan-tuan boleh datang sana main kuda. Dan dia memanah kuda. Iya. Tua-tua kalau main kuda, belajar kuda, balik muda tau. Okay. Betul. Saya tengok ustaz tu, selama dia belajar kuda ni, dia tambah pula satu lagi. Dari 2 jadi 3. Itu hari bulan lepas ada dia cerita-cerita sama saya, dia kalau ada apa-apa contoh. Tuan, aku rasa aku nak tambah lagi satu lagi. Nak cukupkan kau tak? Alhamdulillah ustaz. Buatlah ustaz, asal bahagia je lah. Jadi tuan-tuan itulah. Dan satu lagi tuan-tuan, jadi sebagai dana itu, dana sebagai 30 orang ni boleh lah saya bantu sikit lagi. Ada sekarang ada surau, ada aula ni untuk belajar mereka, kemudian dapur semua komplit, ada asrama. Saya tahu sikit-sikit, letak 30 orang. Dan saya dengar ni nak datang lagi 20 orang lagi, maknanya 50. Jadi saya cari nanti inisiatif untuk apa namanya dana-dana tu nanti. Sementara ni saya tak ada minta mau pemerintah apa kalau boleh mau sendirilah tu. Dan alhamdulillah yang datang semua anak-anak kartun banyak. Allah di sana anak-anak orang usaha ini jemaah ini ramai yang sana jemaah di tempat saya. Anak-anak mereka belajar umur 14, 15, alhamdulillah. Mereka belajar hari Khamis mereka buat gas jarak, belajar jarak. Sebab jarak ni tuan-tuan Allah. Kalau kita kan nak cari Lailatul Qadar betul. Ya? Malam 10 terakhir itu. Tapi ada satu hadis tuan-tuan. Seketika kita berada di rumah saudara kita. Ya kan? Lebih baik dari beramal di malam Lailatul Qadar di depan Hajarul Aswad. Rupanya lebih baik itu lagi. Seketika. Sebab apa? Kita menyuruh kepada Allah SWT. Sedangkan yang Lailatul Qadar ni infradiyah untuk kita. Jadi dia punya syaitan sangat takut sama ni. Syaitan bawa manusia suruh mari-mari buat perkara yang tak baik, buat kepada apa namanya? Pada nar. Kita datang ada manusia pada suruh Allah SWT. Ini dia takut. Ini sangat takut. Dia setan ni macam ni, orang yang buat. Kalau dia sembahyang ni sebenarnya dia tak sayang. Itu pasal dalam hadis pengadilan. Bila azan dikumandangkan, maka katanya setan akan lari terkentut-kentut cari tempat. Kemudian datang balik. Kemudian kita qomat, dia lari balik. Bila habis qomat